Naaiv yie mbuo seix bun mbuo mienh muoz mangc oc. Seix bun mbuo muoz-doic mangc gaax se ninh se seix buic cien buic maiv zien. Seix maah. Zuov daaih. Zeiz nyei. Mbuo mienh muoz, ih hnoi naaiv yie mbuo mingh hei maaiz deix wuov deix ndie bun wuov dauh deix wuov, yie hnoi nyungc guoqv yie mbuo mingh maaiz. Mbuo zungv caux yie mbuo mingh oc. Naaiv ndau se ndie. Naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh oix zuqc nor se daaih ndau. Deix se buic ndie. Naaiv maaih mienh muoz camv nyei, ninh mbuo zinh dorng mangc ndie. Yie kaax, ndie nzueic gorx oc. Ziux ndie hnangv oc, ziux diqv dien ndie. Ndie hmuoqv gunv deix. Ndie hmuoqv gunv deix maah. Mangc gaax, ganh gaax haaix diuh nzueic. Seix zaamh gaax. Mbuo nongc jangv waac oc. Jangv deix. Diuh 10 zaamh mov seix kaax naaiv diuh. Diuh se 3 zaamh hnangv oc. 5 zaamh. Yie nor nziex kuv duqv guv zaamh aqv loh. Duqv bun ga'naaiv diepv, diepv zuqc. Yie mangc gaax. Yie gaax cou fai muonc naaiv. Yie zungv mangc gaax. Maiv mangc gaax. Maiv nangc muonc, gorngv meih zoux nzorng biouv nor. Mangc gaax zien buic nyei aqv. Cou nyei diuc aqv. Mbuo laai nzorng biouv se nongc cou nor cingx nzueic, muonc cun gouv duqv maiv nzueic. Naaiv deix buatc nor, deix yie buonv taux. Mv diuh nor se buatc mbiaauc aqv, gorngv se muonc, muonc deix daaih. Muonc deix maah. Maaih nor. Maaih se nongc muonc deix orqc. Nor se hnangv deix nor yaac. Naaiv fun diuh fungx maiv gaax gauh gauh mv gauh naaiv. Maiv faaux maiv naaic yuoqc nor orqc. Zeiz, leiz se naaiv gaax maaih diuh gauh nor. Maaih nyei naaiv. Maaih daaih yie mangc mingh naaiv. Zeiz nyei orqc. Maaih leiz naaiv gaax diuh baav suiz ninh. Maaih wuov 28 cin hnangv, 28 cin oc, naaic mbienv ganh zorqv zorqv duqv. Jangx wuov diuh zungv zoux duqv dingh nyei. Jangx wuov diuh. Nanv zeiz maah. Gorngv kaaix nor, mv bieqc nzueic gorngv. Ov, mbuox deix ga'naaiv nzueic gorngv orqc. Mv deix se la'laengx fai? Lui laengx fai? Lui laengx. Lui laengx. Nzueic gorngv orqc. Aa? Mbuo mangc yaauc se, yaauc se duqv maah. Ov, deix lui laengz nzueic gorngv. Duqv daaih mbuox gu heuc aqv. Nongc ndiev mbuo nongc siqv yuonh mingh naaiv. Mangc kaaix deix kuaai kaaix deix i diuv. Kuaai kaaix yuonh se nongc. Maaih naaiv mienh zipv. Aa? Hnangv laeh. Mv diuh maaih naaiv. Naaiv guv zamc aqv. Guv zamc, guv zamc lengc deix. Maaih guv zamc lengc nor. Mv guanh zungv aengx lengc zungv diqv dien hnangv deix. Yie zuov dangh yie kaaix. Ov, hnangv nor deix. Hnangv laeh se zaamc kaaix. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih maaiz daaih bun wuov dauh muangx deix yiem huaav yietc guoqv wuov. Ninh heuc yie daaih maaiz i ndongc ndie nor. Yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc oc. Ih hnoi yie mbuo daaih hei, mv diuh maaih guv zamc lengc deix nor. Se zaamc kaaix. Aa? Mv diuh se maaih yietc namx lengc deix ziangv. Se namx kaaix. Ndorqc kaaix. Gorngv yie oix longc cuotv cou nyei, maaih cou nyei. I namx aac. I namx, duqv. Hnangv naaiv se nongc mv ndongh. Naaiv yie mbuo seix bun mbuo mienh muoz mangc oc. Seix bun mbuo muoz-doic mangc gaax se ninh se seix buic zien buic maiv zien. Hnangv naaiv seix maah. Zuov daaih. Zuov. Benx gaanx hnangv naaiv. Zeiz nyei. Gorngv daaih nongc daaih lungh ndiev zungv nor benx aac. Yaauc nyei nor se nongc diuh aqv. Mbuo buatc yaauc nor se yaauc maah. Hoz nor se nongc mv diuh, mv diuh se leiz mauv deix, mv diuh se hoz deix. Nongc mv diuh, nongc se nongc mv diuh, sepv diqv dien diuh gauh mbiaangc. Nongc mv diuh, nongc mv diuh. Ndau maaih deix ndie camv, yietc zungv buic nzengc hnangv, buic ndie oc, mienh muoz. Hnangv dangh mienh muoz oix nongc nor meih mbuo daaih ndau. Yie mbuo naaiv hei se yietc norm liuz baac yie mbuo kuaai yietc nzunc hnangv. Naaiv dauh cing-jaa gux naaiv ninh maaih deix ndie camv. Naaiv yietc norm hei nziex ninh maaih, ninh zorqv duqv camv jiex mv bei. Haaix nyungc ndie zungv maaih nyei. Wuov yienh qiex deix ndau, mangc gaax. Deix naaiv weic gorngv. Zamx diuh. Mv diuh nzueic aqv, nzueic. Naaic mienh zorqv gauh ndor, mienh mingh naaiv kungx njiec zinh njiec zinh, zorqv zinh daaih kuaaiv zinh daaih kuv mienh yietc yietc dangh, mbuo nyei zinh mbuo kuv mingh mienh wuov nzengc aqv. Kuv maiv duqv mienh kuv mingh aqv nor wuov. Nduov lengc deix diqv dien nor maah. 400 baac orqc. Diuh se mbuo ih naanc nyei 400.000 zinh. Zien, zien buic. Maiv zien buic nor se maiv nongc. Nyiemc deix buoz nyei, nyiemc deix buoz naaiv. Se nongc diuv, mv deix mv nqanx daan ga'nziex lorqc naaiv, mv dauh. Yietc diuh aengx caux aengx maaih duqv yietc diuh hnangv. Aengx caux diuh.